I'm a Barbie girl, I'm a, I'm a Barbie girl Tão linda, fofinha. É como é pessoal, tudo tranquilo? N ta spera ma sim. Na intro nhos ta obi música Barbie Girl, música ki poi Nissa popularmenti konxidu na mundu di música. I simana anterior dja nu tinha referidu ma Nissa sta ku empresa Rasa Mau. Izatamenti, novu volta di Nissa na mundu di múzika ki sa ta da ki fala. U mutivu di traze es múzika komu intru nhos ta ben odja já já. Es li é talentoza rapper kabu-verdiana Vanessa Saneva, el ki tanbe dja sta di rigrésu y e ta konta u mutivu di se auzénsia nes novu tema, ki ta ben ku nomi di Mi é ka novu li. Y es múzika ta konta un poku di si trajetória na múzika y e ta fla ma se auzénsia na múzika é dividu a e da atenson a si fidju. Nton e tive uns ténpu ta kuida di si kodé y gósi tudu indika ma dja sta di volta pa tronu. Bon, sigundu el e ta mostra na videoclip Imajina, ku koroa i xintadu na kel tronu di rainha, talvês el krê fla ma dja ben asumi topu di rap kriolu. Bon, se si ô nau, kual é nhos ideia? Nhos dexa na kumentáriu kuzê ki nhos ta atxa di es jóven talentu. Sempre atualizadu, N ka sta li atoa Un tronu, un koroa, rainha di es. Na es múzika ki el ta traze ku nómi Mi é ka novu li, el tra uns dika ki ta mostra m'é pa Nissa Barbosa. Nhos ka sabe, má nhos fika ta sabe ma kel múzika Barbie Girl dja tinha sidu antis kantadu pa Vanessa Saneva i ovi un prubléma la, Nissa akaba pa asumi komu prinsipal di kel múzika i na altura kela ka fika di agradu di es jóven ki Nes múzika li si nhos rapara nes parti di videoclip li e ta pega kel minina ku kolar Barbie e ta rinka isu ker dizer ki e sa ta ben asumi si puzison di Barbie girl. Dja N sta di volta pa es rap game No copy, so ken ki é bon ki sabe faze-l ben. Kel é nha leitura, nton N ka sabe kal ki ta ser nhos leitura sobri isu. Nhos ba odja si trabadju i nhos dexa nhos opinion, kuzê ki nhos atxa di si atuason nes tema i kuzê ki nhos atxa ma sa ta ben. Será ki realmenti é un bifi la si sin? Ok, nhos fika fixi. One love. Soris ku raiva mi flan sera ki mi debes sta gera ku mi flan kuze ki mi fazes.